Chers compatriotes, bonsoir. C'est avec un immense plaisir ki mo pe adres zot antan ki Prezidan de la Repiblik pou la selebrasion fet Nwel e Nouvel An. Parlman finn nom mwa kom setiem Prezidan de la Repiblik de Moris le 2 desam. Se avek boukou devouman e serye ki mo pou asim sa nouvo responsabilite la. Mo pou touzour travay dan lintere tou bann konpatriot morisien, rodrige, agalega e bann lezot zil. Ser konpatriot, 2019 pou res enn lane memorab dan nou listwar. Nou finn gagn enn gran viktwar lor plan politik e legal pou ki rekonet souvrennte Moris lor arsipel Chagos. Avek soutien enn larz mazorite bann pei manm de Nasion Zini, se enn inzistis ki finn korize vizavi nou bann frer, ser chagosien ki ti bizin kit zot lil natal. Li regretab ki gouvernman angle pa pe respekte dele ki ti donn zot pou kit Chagos. Me nou, nou konba kontigne. Nou fier ki sega tanbour Chagos finn inskri kom patrimwann mondial a l'UNESCO. Enn lot evennman ki finn mark lane, se viktwar istorik nou bann atlet dan Jeux des Îles e lelan de linite nasional ki sa levennman la finn kree dan nou repiblik. Mo profit lokazion pou dir enn gran bravo e mersi a tou nou bann atlet e tou dimoun ki finn travay pou fer sa evennman la enn sikse popiler. Nou finn osi gagn le privilez akeyir e gagn benediksion le Sin Per, le Pap Franswa. Ser konpatriot, lor plan sosial, mo tris pou konstate ki de pli an pli, nou pe perdi nou bann valer ki finn permet nou pei arkansiel viv an pe e armoni pandan bien lontan. Mo kondann severman laviolans kont bann dimoun vilnerab, kouma bann zanfan, madam e gran dimoun. Mo pou investir mwa personelman pou ki nou konba kont laviolans kontigne avanse dan bon direksion. Me sa konba la, li bizin koumanse dan laselil familial. Lexanp bizin vinn de nou bann adilt. Nou bizin respekte nou konzwin, nou bann zanfan, nou gran dimoun e tou nou lantouraz. Li inportan osi ki nou ankadre nou bann zanfan. Bann paran bizin kapav trouv plis letan pou akonpagn zot zanfan. Sa pou evit zot pran bann move semin, kouma konsomasion lalkol, ladrog e bann lezot sibstans ki danzere pou zot lasante. Me pa zis ladrog ek lalkol ki pe detrir bann fami. Ena osi aksidan de larout. Malgre tou kanpagn sansibilizasion ki pe fer, nonb de mor e de viktim pe kontigne ogmante. Mo fer enn apel pou ki nou tou, nou vinn pli responsab lor larout, sirtou pandan sa peryod festiv la. Kan bwar, pa pran volan, pa kondwir. Mo adres mwa a bann paran. Ledikasion, kouma nou tou kone, se lakle reisit. Zordi, fiy lexame SC e HSC gratwi e liniversite piblik osi gratwi. Ankouraz ou zanfan al pli lwin dan zot letid. Sa pou ed osi boukou bann fami sorti dan lamizer. Ser konpatriot, nou ena lasans viv dan enn pei miltikiltirel, kot nou finn touzour respekte nou prosin. Sikse nou pei finn posib parski nou finn touzour solider e ini dan nou bann moman de zwa e osi dan bann moman difisil. Se nou linite ki fer nou lafors. E nou bizin fer tou pou konsolid li a tou le nivo. Dan lafami, landrwa kot nou abite, nou lie de travay e dan lekol. Mo kapav dir ou ki o nivo de laprezidans, ena deza enn komite ki pe travay pou konsolid linite nasional. Antan ki Prezidan de la Repiblik, mo pou aport tou mo soutien a sa komite la. Avan ki mo termine, mo fer enn apel a bann Morisien e bann Morisienn pou ki nou travay ansam, pou nou batir enn Lil Moris kot fer bon viv. Progre, prosperite e boner enn pei, li posib kan nou tou nou met lame a lapat. Anou asim plennman nou responsabilite. Anou ena disiplinn dan tou seki nou antreprann, dan lerespe anver tou enn sakenn. Anou pran enn rezolision ferm pou nou travay dan sa sans la. Sur ce, mo swet tou nou bann konpatriot de Lil Moris enn zwaye Nwel e enn bonn e erez ane 2020. Mersi pou zot atansion.